od kilku, może nawet od kilkunastu lat dochodzą do nas alarmujące informacje dotyczące obniżającej się populacji owadów zapylających. W dużej mierze przyczyną tego stanu rzeczy jest niedostępność bazy pokarmowej. W związku z tym firma Syngenta wyszła naprzeciw oczekiwaniom rolników i przygotowała mieszanki roślin miododajnych, które zapewniają owadom pożytek od wiosny do późnej jesieni. Mieszanki są te tak dobrane, że w momencie, kiedy kwitnienie kończy rzepak, owady zapylające mogą korzystać z roślin znajdujących się na naszym polu. Firma Syngenta przygotowała mieszanki roślin miododajnych. Mieszanki te składają się przede wszystkim z takich roślin jak słonecznik, facelia, gryka, len oleisty, gorczyca biała, łubin żółty. Zamiennie w tych mieszankach występują takie rośliny jak wyka ozima, koniczyna inkarnatka, koniczyna perska, ogórecznik lekarski, czy też seradela. Dobór tych roślin jest tak przygotowany, że rośliny te zaczynają kwitnieć, jak powiedziałam wcześniej, od wiosny do późnej jesieni, sukcesywnie. Poza tym mieszanki są to przygotowane do różnych mieszanek gleb. Bardzo dużą rolę tych mieszanek oceniono już w innych krajach. W Polsce u nas te mieszanki są polecane rolnikom od 3 lat. Analizując skład owadów zapylających występujących na tych mieszankach, zwracamy szczególną uwagę na intensywność zapylania przez czmiele i pszczoły dziko żyjące. Musimy pamiętać o tym, że owady zapylające to nie tylko pszczoła miodna, ale szereg pszczół samotnych, czyli około 450 gatunków ogólnie pszczół biorących udział w naszym kraju w zapylaniu. Przykładem mogą być badania na przykład pani profesor Kelm, gdzie badała ona zapylacze na rzepaku, gdzie obok pszczoły miodnej występuje około 100 gatunków pszczół dziko rosnących. Ta baza pokarmowa jest bardzo ważnym czynnikiem w gospodarstwach, ponieważ musimy pamiętać o tym, że owady zapylające jest to czynnik plonotwórczy, który decyduje o jakości i ilości dobrego plonu, ale czynnik, za który nie płacimy. On żyje w naszym środowisku i o ten czynnik powinniśmy zdecydowanie dbać.